Alright idol, nato diri sa ako no, mga kabukiran idol. Ang mga tao diri idol, mamuhi sila. Ilang mga buhi mga idol, baboy no. Muna ilang mga buhi diri idol. Ang tayo na Bible mga idol, ilang mga utan idol no. Muna tawag diri sa mga idol likway. Oh, lahi siya nga klase nga likway idol no. Kay pula ang iya ang ingani idol no. Yang kuan kasagaran puti mga idol no. Lahi po siya nga klase. Lami siya sa gulay idol no, mga utan. Dapat ilang kapayas idol no. Dagko ilang kapayas mga idol. Ako ilang tanlad idol no. Bisag sagbot diri idol. Mabuhi ra ilang pananom no. Tungod sa ilang yuta nga presko idol no. Dagko kay ilang papaya idol. Katanam-tanom ra juga diri idol no. Mga kalamunggay, bisag na puno sa sagbot idol no. Makapananom gid sila saging, napoy lubi idol no. Sakto gini idol. Ang ila ang pan idol no na magkapuyo kag kabukiran. Makatanom-tanom ra juga unsay mahimo nimo idol no. Pero naata sa mga kadaghanan idol no. Sige ra tagpalit, ganahan ta maglawoy palit idol. Munay nagkakuan na idol. Diri sa bukid manguha lang ka idol no. Sa kadaplinan pagkakuan ra na ka idol. Munay nakagwapo sa bukid idol no. Mga kuan. Mga kuan juga. Napoy mga nangka idol no. Mga nangka no. Ito nangka idol no, na bunga idol no. Diyan ay nangka di idol no. Napod sa bunga. So kung gusto ka bagutan ng nangka, imo ang gataan, napoy lubi idol no. Daghan po mga bunga ilang lubi. Alright idol.